Un placer pa nos sigui compaña bo den e programa di awe. Despues e seccion di avance di noticia, manera como a bisa bo, awe nos tin otro cancion nobo cu nos ta bay presenta den e programa. Contento di mira cu apesar di tur cos, e inspiracion ta keda drenta den den mente y curason di e artistanan, di e cantantenan cu ta keda produci, ta sigui saca cancionnan pa inspira nos den e momento cu nos ta den. Nos tin awe Amy, Amy tambe bon conoci den e mundo di canto, a participa den e prome actividadnan di di Sparkling Tour mi ta corda e tempo ey, a gana e competencia aki tambe y djey pa keda activo tambe. Amy, bon dia, bon bini den e programa. Bon dia Layo, bon dia na tur bo radio oyentenan tambe deseando boso un feliz djamars. Ba ba hasi manera un throwback. No sé, vamos, Sparkling paremos Tour. ah, paremos ah. Bo sa kiko ta pret, mi tabata papiando ku un hoben i mi ta kune, sí, no, tempi Sparkling Tour. Kiko ta Sparkling Tour? Dus, bo sa Layo, nos a bira un tiki, tiki ouch. No, tiki grandi. Mi ke usa palabra ouchos, Amy. No, pero sigur semper a, a, mi a keda den e, ban bisa, e mun, mundo di música, di kanto. I awe mi tin mi ta hopi contento, placer pa mi pa por tei hunto cu bo pa pa presenta e cancion aki. Ora nos bai bek di bo di bo lansamento unda pa pa wordo conoci tur caminda esey tabata na ki aña e festival di Sparkling Tour? Sparkling Tour tabata 2008. 2008, nos ta piando di nos ta piando di diestres aña pasa? Corecto. Ta basta tempo toca pasa bai asina Si, lihe. sigur cu si y bo mes sa e bida ta sigui pero e amor y e pasion pa cantamento, pa e arte Ta ta keda. Ya. E músika tabata algo den bo desde mucha, Amy? Sí, korekto. For di chikito mi a lanta ta kanta den iglesia. Oké. Bo sa den seno familiar mi tin dos ruman hòmber grandi ku ta toka piano. Dus e tabata algo ègt di famia. Mi tata ta gusta músika. Mi mama hasi un orashon pidi Dios pa un yu kantante. Así? Así? E no tabata ke nada otro, just un yu muhé kantante. I bo sa mi ta honra mi mama. Su su deseo y y e pasion ta biba den mi y mi ke sa pa pa mi famia e ta keda algo special y awo como adulto mi a casa cu un musico tambe, un cantante tambe y e Y bo sa match bon anto? Ey tremendo, den cas nunca tin un momento keto no, si no ta ami ta e y awo Tyler tambe a cuminsa cu cu bo sa e ta cuminsa train su stem dus e ta algo cu ta biba biba den nos. Nan ta bisa un cas cu constantemente di musica ta un cas toch cu hopi alegria, no? Sigur, sigur. Y cantamento, wa, cualkier expresion artistico t'ey pa bo por expresa bo mes, bo sentimento, si esaki ta bon, malo. Mescos cu bo, bo tambe ta un artista, e ta yuda bo procesa bo emocionnan den un forma saludabel. So tin otro formanan negativo tambe cu bo por saca bo frustracion of adiccionnan cu bo por bay aden djis pa bo por pasa den bo dia. Y Arte ta un forma ku ta duna bo un manera positivo i tambe ku bo por kompartí ku otro. I p'esei e kantika aki, pasobra ku nos ta pasando den un temporada sumamente difísil, un temporada ku nos tur ta sinti un inseguridat enorme, miedo, temor, i e ta hopi pisá. Dus tur dia nos ta kana ku un manera un ansha, bo no sa ki ta spera, bo no sa kiko ta bai wòrdu bisá mañan. I nos tin mester di un alivio, nos tin mester di un aliento, un mensahe di speransa, manera ora bo presenta bo programa bo ta enfoca riba e positivismo i con nos por steun riba Dios i e fe cu nos tin cu mayan ta bay ta mihor. I pa cu esaki, awe un dia prome cu mi haci 20 aña, mi kier presenta e cancion Curashi como un regalo pa Aruba. Un regalo ku ta sali for di mi kurason i ku mi ta spera ku lo por toka hopi otro kurason. Mi ta skucha ku e ta un kanshon hopi suave, hopi rustig. Esaki ta un idea di bo mes? Bo me a grab'é, bo me a komponé, bo me a regl'é? Sí, e kantika aki a nase den mi kurason basta aña pasá, mas o ménos seis, shete aña. Tabata tin un insidente ku a sosodé na Hulanda kaminda ku un rubiano a wòrdu asesiná pa polis. I mi ta kòrda e tempu ei. El a afecta mi hopi y nos a mira hopi protesta, nos a mira un union den nos comunidad pero tambe e Arubianonan na Hulanda y mi ta corda reflexionando mi ta bisa wow nos ta un pueblo cu curashi. Pues aki cu mi kier men si nos kier manda un mensahe nos ta hacié pasobra nos ta grandi y mi a yama mi amigo Chris Cross e tempo ey el a bin cas y hunto cune el a cuminsa bo mesa Proceso artístico. E ta cuminsa toca, ami ta cuminsa pensa un melodia y mi casá tambe hunto cu nos y e letranan aki a sali. Sin embargo, ora ku bo krea algu asina serka di bo kurason tin bia bo no ke lag'e bai, bo no ke kompartié. Pero durante aña algun momento na diferente evento mi a kant'é i hopi hende a bisa, Caramba, bo bo tin ku sak'é, hasié ofisial. I awor despues di basta aña mi ta sinti ku e momento a yega i e ta pas p'e temporada akí. E ta un kantika hopi positivo, un kantika ku ta kòrda nos ku nos tin forsa. Nos ta kapas, nos tin kurashi, tin bia bo no ta sinti asina, no? Pero ta bon pa un hende rekordá bo. I e proseso a sosodé hopi lihé, pasobra nos kier a pone den un bachi nobo, dus m'a yama Chris Cross, Ey, bo ta kòrda kurashi? Mi ke sa yega ora pa nos present'é na Aruba. I el a kore grab'é, i huntu ku mi kasá, mi kasá a grabá mi, i el a yuda mi tambe ku e vocal arrangement, bo mes sa. Mester haya conseho di mi casá. y el a logra haci e mixing tambe. Y djei nos a pasele pa maestro tambe Francis Tromp y Nigel Dream. Cu a keda encarga cu e final edit y e mastering. Y mi ta hopi agradecido na henter e team aki pa tuma nan tempo, nan esfuerzo. Y cu nan por a comprende e vision di e cantica, e balor cu e por trece cu nele y awe presentele pa Aruba. Tremendo. Well Amy, ban ban scucha e tema nobo aki, Aruba, cu hopi placer nos ta bay presentele completo pa asina aki bo por scucha e letranan y e melodia di e cancion den su totalidad. A teke shona tema nobo nobo cu ta yama Curashi, e ta sona asina aki. Situacionnan violento ta keda escala. Pa silencia mi voz pa mi no explota. Bida por trece bon pero tambe dolor. Mi no kier sconde mas, mi no kier tin temor. Tuma un momento. Reflehá. Aruba, esey ta cancion nobo, nobo cu awe Amy ta presenta den e programa. Amy, pabien cu e cancion. Manera bo a bisa, la dura bo un par di tempo pa bo por regal'é na na nos comunidad y y berdad ta momento ideal pasobra ta momentonan fastioso cu mi ta kere nos ta den un aña caba y ta tipo di cancion asina cu mensahenan asina ora bo scucha nan ta inspira bo y motiva bo pa sigui padilanti, no? Sí, tin dia bo ta lanta y ya bo cabes ta yen caba. Ya bo ta lanta cu e preocupacionnan di ayera. Y mi ta desea pa e cancion aki, mescos cu cu pa mi mes e ta un inspiracion grandi na cas, nos a bin ta toke, mi yu ta cant'e, e ta algo cu ta hopi cerca di nos curason y e mensahe su tras cu djis pasobra nos tin miedo, manera den e cantica mi ta bisa mi tambe tin miedo, mi tambe ta cansa, pero si bo tin e confiansa ey Ku i bo tin e fe ku mayan por ta mihó i bo sa ku bo kier logra algu mihor, kisas pa bo, pa bo famia, bo tin ku dal e promé stap. I e promé stap ei ta abo demostrando kurashi. I mi sa ku nos ta un pueblo ku hopi forsa, nos ta un pueblo ku hopi kurashi. I e e esencia di nos como Rubiano, di nos riba nos isla, ta curashi, pero door di e pandemia por ta nos a lubida, por ta nos a perde e aspecto ey di nos mes. Dus esaki ta fungi como recordatorio, pone den bo telefon, scuche mainta, lag'e ta e guia pa pa bo dia, especialmente den e momentonan fastioso, pa no perde den e sentimentonan di desapunto, di desesperacion, pero sa cu e tormenta nunca ta dura pa semper. Sigur, sigur. Amy, prome cu cu bo bay e cancion aki, ki ta e planes? Lo ta bay tin un videoclip despues? Awe pa lans'é? Ki ta e planes pa e cancion aki? Si, mi den e preparacion di e formacion di e cancion, e producernan y tur hende a puntra mi kico ta bay pasa y mescos cu bo tambe y mi ta mane ya! Lo ta ideal si nos por presenta un un video cu nele pa asina tambe bo por comprende e contexto di e palabranan. Y si no, nos ta haci un acoustic session tambe con ami cu cu Chris Cross pa asina tambe bo por sinti mas e e vibe cu a bin ta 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 pone den e cancion aki. Pero mi ta kere cu e pueblo di Aruba lo por spera un video pronto y mi ta spera cu e aceptacion ta ta grandi pasobra di berdad berdad e ta algo cu mi kier duna bek na nos comunidad y mi kier yuda comparti y contribui pa nos tur por cuminsa sinti tiki mas miho. Claro, y e curashi, e curashi, Sigur, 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 sigur. Ey, mi ta na bo oportunidad, hendenan cu bo kier a gradici cu a yuda bo, bo gradici na awe den programa. Mi kier a gradici Dios, claro, pa e oportunidad un biaha mas pa por presenta esaki na bo tambe pa crea espacio y ya na Chris Cross pa e tremendo inspiracion, e tremendo talento y e Su forma di semper ta asina disponibel pa pa yuda. Tambe na mi kasá pa e pasenshi den e e guia ku e ta duna i klaro den su talento tambe den kanto i ku e mixing di e kantika el a keda tremendo mi amor. I un mensahe pa Francis Tromp i tambe Nigel Dream sin boso esaki no lo por ta posibel. Danki pa tuma di boso tempo last minute bo mes sa kon artistanan ta no nos ta manera awo ban hasi e pero nan no a duda nan a bula riba dje di biaha y ku nos por a logra trahele dus danki na tur hende ku semper ta aprecia y apoya y mustra nan sosten na mi persona y mi ta spera ku nos por presenta mas cantica den futuro tambe. Tremendo. Amy, masha masha danki. All the best y nos ta keda pendiente momente pa e videoclip next coming up. Masha danki Layo, feliz dia. Danki, danki. Aruba esey tabata Amy cu a join nos awe un rato den programa presentando su tema nobo, Curashi.